hi August ni som pahni ani a hei voinia hianin Manchester khopui kan fangdo na ti chuanin ama sabera voinia chuanin lung mangin kan fangdo na dar kar khat ania kan book lok sa a ti chuan hei Manchester chu akhwa hi apui to pa an building te hi ai nge asang lutuka hoi chowang wangai de ofekani chuan hei somze la tenu pa le benja tin en voin chu kan chhuak khawa langve reng reng ro se kan chuan ma hian he ta hianin benja chuan ki ta khan feli he ta pa somze la chuan ben na le ko da khan sha oma tunahan ada khat le minute en zan nge khada khat le minute somania da khat de chan via hianin longa kan chuanga nga chuanin sunala hi da ring zat nge hi ka tia ka zot che a bun lo ya mun vel hi nuam top ba ka building hi wi so lai mi kanon kal ti na phemi to tia thek pon yo he te ewa nga sang lu tu ko mo in port to em hei hi an ni hi ticket tan chang lo ba an lu pa in kan long chuang mi lo ngak do na chuan ticket hi tun lai chu summer holiday te ani wang hianin thil hi book log ve de hlek te ngai hlom thina aras hlom lut tu ka lo fu zung zunga chuanin kan lo la zelang i phur te em chu shwalonga kan chuang do na lo chuang ve lo me ro chuang ve du mo chip khat va fang ma sa hawan ron thleng chi a ta han ke ni kan chuang ve le don ni an lu chana tem libina Yeah, thank you. And I've got another one. Yeah, With the same name as well. okay, thank you. birthday omani hi kan chu helboka chunga chuan lo kha kan hlau tu ka e bini lo la keng zel mo chat kha wow ken thei zel ang kan bula ha kan da mai don nya Thanks for my walk. ti han hoi zong pa hian thui da dro hi ta khen zel la ten u pa in din lo ha ka Fronted by the local dockers and many sailors that would sail here from around the world. It was these dockers and sailors that would help the area gain a reputation as the Barbary coast of England. tuna kan lui kalna hi Manchester le Liverpool chanchina chuan lui poimo takani a an poimo na le an football club te thleng pu in anin huat em na chan ani boka tuna kan fan pa hianin ka thiamang angin karun soi fia pa don ani Manchester le Liverpool hi man lai changin North England a chuan khopui lian ber pahni an ni char thina kum zabi som pariat na chang khan Liverpool hi achang chak tabi ke mema Liverpool hi longchol na khopui poimo tak ani chhauta boka ti chuan bungrua le thil dang sum don sang kha Liverpool a hianin a chhawin a hmun pui ani chhawa chuan Manchester khwa ho pu in bungrulak nan bera an man ani chhauta boka rail kong le kong pa ngai chatak tak an siama anin dor ton renga sungdon na laknan ber an man ani meyang chu mase kum zabi som pariat top lama changkhan Manchester sumdong lian ho chuan tuna kan chuan na lui hi an lai chuak vele ta a Manchester khopui chu longchol na lian taka an siam vele a hei hi Liverpool sumdong ho chuan an hoi em maya ama a Liverpool longchol na muna bungrua thleng thin te kha hemi lui mang
ngin Manchester khopuya an phur thleng te jok zela chumi atang chuan he khopui lian pahnih hi an thil tina pianga anin LMM ta ni ti chuan kumte local zela he an in elna hi football lama akai chhota a khovel hwa po a tlap lian ber pol an ni chhotak zel awang te po anyang atu jok po hian an elpui te hma a tlawm hi an lana theile ani Manchester hian he lui hi an chuang em maya an tlap lugo a po lunglem hi an da ta char char ani chuan tuna kan kaldan hi kan soi tel ve shim shimanga mi pakhat tan hianin India poisa in cheng zakwa ticket man ani a tuna hianin summer holiday lai ani wang te po anyang ticket hi aras ve emema chuan ke ni po hianin ama kan kalma hianin ticket hi kan nalok sa a kan soi tu ang khan kan chante khanin ni zana la kan han tuma alo full vek to a chuanin helai mun hi midang po hianin an lo hlut ve emema ti hianin kan hma a khanin trip khat minute somli panga an vakala adar card te in ti hianin kan kal hun tur kha an ron siam sa a ti chuan ke ni hianin kan vakal lam le kan ron let le lama hian avai in minute somli panga hun kan hmang don ani tin ti hang kan let le lama hianin midang ho kha trip tur kha an vakal vele dona chuanin hetia kan kalpa hianin tour guide angkha ve thawa in hnuai lama khwan a thu nge ni hei ti han mic hianin a ron soi zela helai hmun hi chu tiang kha tiang chu ani a hemi building hi chumi chu ani a ti in a ron soi fia zela amai ro chu avai vai hianin kan ron tilang don lawa a reilu tukte kan hlau thina wangin ti hianin atlang pui ang hemi alui Manchester le Liverpool anin huatna bul berkha o kan karonti lang zoi zoi chawani a takhan min lo shithiam don ya I watch you as you drive. Do you know I'm looking? And I can't help but smile. Do you know how much I love you? You put my favorite song on, I put my feet up, and we just sing along. And I can't help but feeling, just loving this moment. Can we stay here forever? I'm loving this moment. Can we stay here together? If I could stop the time, don't you know that I would? 'Cause I'm just loving this moment. Can we stay here forever? Forever. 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 I watch you as you sleep. You don't know I'm looking. With you everything's complete. Do you know how much I love you? I put your favorite song on just to wake you up. When I dance around, I can't help but feeling, just loving this moment. Can we stay here forever? I'm loving this moment. tuna hianin kan butok to dona kan thleng chep to a chumi hma chuanin a hnuai vel hi kan la zoi zoi ange ta hian toilet te oma helai pani hi toilet nia chuan chunga khwanin in tur te an zuara ei tur te an zuar hi he chungam dan chu nia ta hianin hei in tur te mo he mama hianin
fang zawa tu na hianin kan chuak do na khi na ma khan khi next how tour next sa pang tu tour hawani mi long mak vele a Joshua no mi ti em ta hanin apa bin na po he bor khop mai Got a dopamine rush, got a major league crush when you're next to me. Got my heart upon my sleeve, can I hide the way I feel when you're next to me, girl? Got the kick in every move and I fought us like a fool for you.